Кӑшӑллӑ чирпе кӗрешнӗ тапхӑрта медицина ӗҫченӗсен уйрӑмах асӑрхануллӑ пулмалла. Инфекци ересрен шурӑ халатлисем хӳтӗлев хатӗрӗсемпе усӑ кураҫҫӗ-ха. Ҫапах вӗсемпе чылай вӑхӑт ҫӳрени чӑрмавлӑ та. Ҫак енпе республикӑри сыватмӑш ӗҫченӗсене «Кванториум» ача-пӑча технопаркӗ пулӑшма шухӑшланӑ. Тухтӑрсем кашни кунах хӑйсен ӗҫ кунне маска тӑхӑннинчен пуҫлаҫҫӗ. Ҫӑварпа сӑмсана хуплакан хӳтӗлев хатӗрӗ инфекци, вирус ересрен сыхланма пулӑшать. Анчах унпа чылай вӑхӑт ҫӳресен маскӑна тытса тӑракан резинка хӑлхана ыраттарма, чӑрмав кӳме пултарать. Медицина ӗҫченӗсем ҫакна хӑнӑхса ҫитнӗ те пулӗ. Ҫынсене сыватас ӗҫре меллӗ те чӑрмавсӑр пултӑр тесе Шупашкарти «Кванториум» технопаркри вӗренекенсемпе педагогсем Канадӑри шкул ачин тӗслӗхне ӑша хывса ятарлӑ хатӗр, адаптер ӑсталама шутланӑ. Ҫак ӗҫре ачасем вӗренекенсене дистанци мелӗпе пулӑшаҫҫӗ. Малтанах пуҫласа эпир ҫакӑн пек модель шутласа кӑлартӑмӑр. Вӑл сакӑр крючокран тӑрать. Значит, пысӑк пуҫлӑ ҫынсем ҫак айккинчи крючоксемпе маскӑна ҫаклатаҫҫӗ. И вара кунӗпе ӑна тӑхӑнса ҫӳреме пултараҫҫӗ. Кайран кӑштах шутланӑ хыҫҫӑн эпир урӑхрах модель шутласа кӑларас терӗмӗр. Вӑл ҫакӑн пек курӑнать. Кунта крючокӗсем ҫавракарах и крючоксем ҫумӗнче пӗчӗкрех пассем пур. Ҫак пассенче маскӑн резинкисем лайӑхрах тытӑнса тӑраҫҫӗ. Ӗҫӗн малтанхи тапхӑрӗ адаптерӑн тӗслӗхне шутласа кӑларасси. Сарлакӑшне, тӑрӑшшине, хулӑнӑшне палӑртнӑ хыҫҫӑн йӑлтах программӑна кӗртеҫҫӗ. Ҫак виҫесем тӑрӑх виҫӗ виҫеллӗ принтер 20-30 минутра адаптер пичетлесе кӑларать. Вӑл сывлӑха сиен кӳмест. Ӑна куккурус крахмалӗнчен тӑвакан пластикрен ӑсталаҫҫӗ. Ку кӑна та мар-ха. Кванториум технопаркра вӗренекенсем шурӑ халатлисем валли пластмассран хӳтӗлев маскисем те тӑваҫҫӗ. Ҫак хатӗр анализ илнӗ чухне чирлисемпе ҫывӑхра калаҫнӑ вӑхӑтра вирус ересрен сыхланма май парать. Вӑл мелӗ те тӑкаксӑр. Инфекцие пӗтерекен шӗвекпе сӑтӑрса тасатнӑ хыҫҫӑн унпа темиҫе хутчен те усӑ курма юрать. Ҫамрӑк инженерсен ӗҫне республикӑн тӗрлӗ кӗтесӗнчи сыватмӑшсем те ырласа йышӑннӑ. Хальлӗхе «Кванториум» технопарк 170 медицина ӗҫченне хушма пулӑшу хатӗрӗсемпе тивӗҫтерсе ҫӑмӑллӑх кӳнӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Наталья Мальчикова, Андрей Спиридонов.